أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وآله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نياك فسم سبحانه وتعالى بركاته كي ينغو جند سبحانه وتعالى بركاته ونيرا أيغا سلام السلام كلغا أيغا برا كل فو أيغا برا كل بانها إن شاء الله ديركو سبحانه وتعالى يدا إرغا كو جنادير ونترسو كانت قواعد الصلاة إرغو باب وراك سين باب في السجود البعدي. Babu no kan ya ta irse sujudu ba'da da girke wande ifo sai ne sujudu ba'da wani har no kai irmana kyau ir wani vocal be na wana dirra kan ra'ayin da tambayi kyau dina sujudu ba'da inga no te sujudu kan ga donin tontoni mutakan da irna kyau odini wata kan kire iko ko dur tontoni dunin tontoni konu imma nina sikkano walla tabbatani no lokacin no sujudu ba daga duni to sujudu ba da bata non gate da halir ko subhanahu wa ta'ala ko duru ni ka ne jingar ni sallam ni jingaro kubandi ni sallam dai ko dur ni sallam ni sallamo din banda inga no ni gayga kabbar da niyya nem ko ga sujudu hinkate. Ko sujudi hinkate sujudi hinka dina te nime kabare ka goro nima tayya nima sallam ya kine wona sene ne sujudu ba'da gasina alfagana. Wa amma sujudu al-ba'di, wa amma sujudu ba'da fa sab'atun iman tikale ngai bor iyeno ngam yana alfaga ga baka bar sai ifo ga titonta dai wo kan hinga du boro akabur sai no wona yan dunguri yan diabo. Wa man takallama, bor kul kan din sanni jingara sahiyan din nyangay bon, bor kul kan sanni din jingara din nyangay bon, sujudu qabla non indi ay sujudu ba'da non indi misena ne sajada ba'da salami nim sujudu ba sujudu ba'da. Wa man sallama, bor kul kan sallam min rak'atayn rakahin kaga da ba'da salami halil ko dor jingar non go jingar kan gonda rakahin sa sanda almari wal jingar non go jingar kan gonda rakata sanda al'ulan da lasar da safa to inga ko sallam rakahin kadin bon to zan to sallam ni faham kan lalle a kin sira kan kan ga hamaga tundo safnim kan de nema to nandi to ifo se de ne a dunguriendi baraka fo no ni bonnon sallam wala rakahin zabon sanan nga kaye gi jingar raka taki rakahin zadin sallama bo yakin no raka sintina din sallama bo yakin no amma a dunguren da raka ta ne raka hinka ga sai na ne man sallam barkul kan sallam min raka'atayn raka hinka ga sajada ba'da salam nim sujudu ba'da alai ngadon sallam ni sallama de ma ne borfo ne fo nyani kan andi jingaro daga cinde bo sap ne moto wal bin ne no du fanjin sap ne moto ne ma kabbar da niyya ne ma jingar rakai kayan cinde ni mi to nandi nin to nani ni tayya ni sallam banda ino koyne ni gora dirano ni kabbar manti kabbar yan ni tum kayni bongano bo ni gora dirano ni kabbar ko Allahu akbar ganda sujudu kate ina ne mega bareka di yega bareka lokcho dingano niga mata niga ne bine niga tayya ni musallam. ومن زاد ركعة أو ركعتين بركان تونتو ركع فلون نركع فلون تونتو جنجرة والبن ركع هنكا نانكا يجي جنجر ركع هنزا ولي تاجي سجود قبل نوكن أكن نغا سجود بعد هذا كوكو دورني نو المار نون go jingar nina raka fo tonto wala raka hinka sujud ba'da nanka deninga هذا كوكو دور نيgo alula wala lasar wala shafa jingar inga no tonto raka hinka akan ninga sujud ba'da amma da irko ko dos subay non go jingar nga non tonto rakata hinka ite rakata ki to jingaro asara sera ne sajada ba'da salami bravo sujud ba'da ala irko ko do jingaro kine manti subay ne do jingaro kine din tonton jingaro kine almari non tonto raka hinza akote raka iddu asara alula no wala alasar wal safa rakata ki taki gi jingara ngan ko ton rakata ki asara jingaro kina dinna ton ton jingaro bon jingaro din sara. Wa man istankahu shakku, bor kan sikkana heeji wati kul sikkarano est ce que ay teya hin, est ce que mante alwala follon kara dai niga mondu maño nin bisa hala niga koyto bonga niga ne est ce que ay ne mondu maño no dawante ndi tayan do no tiga bay to bor wodin sikka bor kul kan irko subhanahu wa ta'ala na jarrabanda tiñangay wone duma to kulingo a gonda uzuri wati kulan sujete sujud baada سجد بعد السلام سجد بعده. ومن جهر بركل كان بانغاندي فيما يسر فيه نانكيغا غوندو جينغرا سجد بعد السلام ام سجد بعده. نانغو نقطة ونه متكان باندا سجود قبل إرا إرني ومن أسر فيما يجهر بركل كان غوندو نانكيغا بانغاندي كل سجود قبل ندوا سجود قبل دو nangu irne bor kan nan kiga gunduno ni bangandi. Il faut sen ga dugu famda wone ya hare mala sabri bonga so ma ni portable ni raja volingo go ganda ganda na tonton ko bene o kay te ganda ganda mo so de tonton tonton no me sujud bada no wo kiga te gumu gumu ni ne yeti ganda ya dinga sabuno ame sujud qabla irkomir famandi. Wa man jalasa fi rak'ati al-ula kul kan goro raka sintinay bom bahan ma sallam man sinta de famandi raka hinka nan kan borton raka wala raka hinka to kan nin kan goro raka sintinay bom gatayya raka fo no du ni goro gatayya nan gomo ko ni fam raka hinzanta bon goro ga sallam sanda irko subhanahu wa ta'ala ko doru niya almar nan kigi jingar raka taci inga no ni gor raka tintine bo wala raka hinzante bon to inga nda wone kula fo alfaga nan guyan ako dunguren dino dawo kan afahama gawasa dai ko doru jingar kurra dinti dingor raka sintina bon di tonton nim fahamo ne hare mo gonda wodi nduma fo nan kan ni gor raka hinzante bon nangu kige jingar rango hayora raka taki nga mo halon kiti wone no go nodin ko ne ma faham ngana alfagane sajada baram sujudu ba'da salami sujudu ba'da as-sujudu al-ba'di sujudu ba'da intaha ito jamfe.